дана есімді кісілерге бір ән шықты. Ну мына ән деген ана Джахалиптің әндері бар ғой, андай бір деп бүйтіп басталады ғой ше, блин, сондай бір андай клиптің басында бүйтіп қыздар көйлегі желбіріп бүйтіп жүгіріп бара жатады ғой, бүйтіп сондай сияқты бүйтіп елестетсеңіздер дерзкий екен, көрейікші ал. Дана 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 жанама балқана сұлулардың сұлуы деп өзіңді сана құрмет үлгілі неге санысында игілігі тағы бар арасында өмірге әкелген үшін алғысыз айту керек даналардың анасына дана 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 жаныма болғана сұлулардың сұлуы деп өзіңді сана. Маған тіркелген болсаңыздар комментарийге өзіңіздің есіміңізді жазыңыз, мен сізге арнап ән шығарамын.